Osklopi usne. Ne govori. Ćuti. Ostavi misli, nek se bujno roje i neka reč tvoja ničim ne pomuti bezizmeno silne osjećaje moje, ćuti. I pusti da žile moje sad zablikću novim zanosnim životom. Da zaboravim da smo tu nas dvoje pred veličanstvom prirode. A potom, kad prođe sve, i Malaksovo telo ponovno padne u običnu čamu i život novi nadahnuće celo, nečujno, tiho, potorne u tamu. Ja ću ti opet, draga, reći tada otužnu pesmu o ljubavi kako čeznem i stradam i ljubim te, mada u tom trenutku ne osjećam tako. I ti ćeš, bedna ženo, kao vazda slušati rado ove reči važne. I zahvalit ćeš Bogu što te sazda i oči će ti biti suzom vlažne i gledajući vrh zaspalih njiva. Kako se spušta nema polutama, ti nećeš znati šta u meni biva, da ja u tebi volim sebe sama. I moju ljubav naspram tebe kad me omuzbe celog, silom koju ima i svaki živac rastrese i nadme i osjećaj navale ko plima za taj trenutak života i milja, kad zatreperi cela moja snaga, neka te srce moje blagosilja, ali ne volim. Ne volim te, da. I zato ću ti uvek reći, ćuti. Ostavi dušu, nek spokojno sniva dok pred nas lišće na drvetu žuti i tamo pada vrh zaspalih dneva.